Otwierał oczy, dziecięce, jeszcze zaspane. Słyszał ciebie się w modlitwie ojca. On rozmawiał z Panem. Nim światło rozświetliło mrok, by objąć dzień swoją opieką, zanim świt zagościł pod dziecka zamkniętą powieką. Gołębie cichutko wychały, on zajdzie daleko, on zajdzie daleko. Budziła się do życia surowa górska przyroda. Z resztek śniegu, z gór spływała przezroczysta woda. Płynęła kaskadą jak srebro najczystsza. W kościele święcono barwę, jego była najwyższa. Tak, jego była najwyższa. Zabrał gałązki palmy z ojczyzny do miejsca, gdzie jest żył. Tu zmieniły się dla niego wielusieńkie gołębie. Jak z nić olimpijski wiadomość przekazały. To jest polski syn, to jest polski syn. Nim wiadomość spadła jak niebieski grom, zanim jeszcze zagrzmiał watykański dzwon, gołębie już wiedziały, już cichutko buchały. To na pewno on, to na pewno on. Opuścił dla Boga swe rodzinne strony. Pieśń pożegnalną śpiewały wadowickie dzwony. Wiatr unosił melodię bezkresną dal. Gołębie cichutko buchały. Góralu, czy ci nie żal? Góralu, wracaj, wracaj do chaty. Ciężka była twa droga,
Twe słowa były wielkie. W Twych oczach zawsze był spokój. To Ty walczyłeś codziennie, aby na świecie był pokój. Kochałeś szczerą miłością, taką w najczystszej postaci. Lecz człowiek często coś ceni, dopiero kiedy to straci. Musiałeś zamknąć oczy, abyśmy to dostrzegli. Musiały zamilknąć Twe usta, abyśmy słuchać zaczęli.